antibiotik, kemudian antioksidannya tinggi juga, jadi bisa lebih cepat menyembuhkan ya. Kemudian bahan yang ketiga adalah time ekstrak. Jadi ini tumbuhan ya. Jadi ini biasanya rasanya agak pedas sedikit ya. Kemudian jeruk nipis. Nah, kita tahu kalau jeruk nipis itu kalau penjenengan semua biasanya minum obat yang di pasaran untuk batuk itu apa? Ya, jadi ada kandungan jeruk nipisnya juga. Kemudian yang terakhir adalah ginger ekstrak, jadi jahe ya. Jahe ini lebih untuk menghangatkan ya. Jadi nanti ada fungsinya sendiri-sendiri. Jadi